Hello guys. Hello guys. Hwnkhe haino hai lamsogo norokno ani channel o, hwnkhe kwdwkma salni yagulo tini teisa vlog chengwi tongo. Hwnkhe norok no sawano tangwi video rok khaiya, hwnkhe main hwnkhe ani phone kisa nosto ni bagwi camera hamliya do, hwnkhe agi bo hamya no haiphano tabuk teibo hamliya ta. Hwnkhe tini hwnkhe ang Lokhi Puja ni bazar berai twi hinwi camera hamya phano video kisa khaigwna hinwi khai tongo. Hwnkhe tei sara ang nogo mangno beraijakya haini bagwi video rok khailiya sele-o. Hwnkhe haini bagwi tabuk khe bazar thangtwi kisa vlog khaigwna hinwi khai tongmani hwnkhe norok nai tongdi. Guys, hwnkhe tini bazar thangna Lokhi Puja ni bazar beraina bagwi. Vlog rok khai abar okha nari camera bo se hamya sitrai tong, hwnkhe haini bagwi no ang selo video rok khaijakya. Hwnkhe tabuk hwnkhe thangna bagwi ready wngwi paikha, hai selo simple nogo tongmani dino hinma hai. Mono chwngbai thangsinai. Ready wngwi paikha, hwnkhe ani dol phainai hwnkhe. Tiyar wngwi paikha, thangso khe norokno phunukgwi tungmani sati twlangma da chana twlangya da chana kunu thik kwrwi. Hwnkhe thang sogwiya lama o phunuknai, norok nai tongdi. Choya kwrwi hwnkhe amswk vlog daily daily rijakya. Hwnkhe sebo selo camera bo hamya ni bagwi ang hwnkhe tei hwnkhe nai tongdi aswkno. Sitra bag sakai rwna. Thalik sudu alu mo muya jatsing na. Saka kai chehra naithok. Egg roll rok. Tam na tam phal nai gana. O ang misti twlang na. Angur, angur. Ayo, apel 150 টাকা কেজি। 150. কয়টা? কয়টা? Ang jacket twlang na. কয়টা দাম? বিশ্বাস করেন না, এক সিরা এটা, এটা। দেখেন না, খুলে দেখেন, খুলে দেখেন। Tongma de, mo nai gana. Twlang na. Tar bai ke twlang thang sa no. Ang khna bag bo koi do. Mon bwrwi ko 20 tongo. Apa buso? Mo buso. Malayo. Tabuk hwnkhe ani dol bo apple paina naio, mane mwtai kwrwina bagwi ta, hwnkhe apple paina bagwi bo nai tongo do, amo se thangya, lachijak tongo borok kwbang, hwnkhe ang sakha ta borok kwbang amo tei kakmung kwrwi thangdi phak mansajak no hinwi. Hwnkhe apple rok bo dam kg bwswk se hinmani ang swngwi nailiya, haiphano dol paikha bo kaisa saimano, tei phano dam hinwi khwnao ta. Hwnkhe bango do apple phalnai rok kwbangma no haiphano dam. Hwnkhe norokno video bo kaham khe phunuk manliya, borok bangmani belai bangmani bui naisik khe ang lab lachio amswk. Hwnkhe amswk kisa kisa video short short khe phunugwi rikha ta norokno. Hwnkhe nai tongdi. Nukha. Tamo 32 ta, ai. Tamo, ni sama tamo. Hate ta bithono. Hapete. Oi, কত করে? Tamo hapai de. Asta sugo. Mulai. Mo bade na. Bade kotor kotor. Oi, 40 taka khe dam da. Nono ye do wei se. Abo. Buko. Oh. My God. Pen kumari. Borok ni sithai rok chiklo walai to. Hwnkhe tabuk hwnkhe nogo thanai video ekdom kaham khe khaiwi manliya. Je khaima mani amono phunukha norokno, hwnkhe tabuk nogo thangsinai. Hwnkhe guys, misti chawi signa kho, hwnkhe tini ni bagwi amswk jora no wngsinai. Hwnkhe next vlog norokni bagwi dakti dakti no tubunai. Hwnkhe ang tabuk daily try khainai vlog upload khainani bagwi. Bye bye.